Siapakah namamu? Namaku Mazis Ahmad. Namaku Baraje. Namaku Alifi, panggil saja Kulifi. Namaku Apel Gerji Atalah. Namaku Safia. Namaku Alif. Abi. Namaku Ahda. Namaku Aida. Namaku Tafin Altaf. Namaku Satu. Namaku Nanja. Namaku Liu. Namanya Fatim. Namaku Elsa Rafi. Namaku Anin. Namaku adalah Sam. Namaku Satria. Abid. Namaku Rezidan. Namaku Akila. Namaku Adia. Panggil aku Flavia. Namaku Beril. Jadi dipanggil Kenji. Panggil Ais. Namaku